Póki co cumujemy przy przystani Leniówka, ale za moment wyruszymy na szerokie wody Jeziora Mucharskiego. Zapraszam Was na ten materiał. Dowiecie się z niego, gdzie można fajnie spędzić wakacyjny weekend i nie tylko. Zapraszam. Słuchajcie, właśnie wypożyczyliśmy jeden z rowerków z przystani Leniówka w Mucharzu. I tak jak widzicie, to co charakteryzuje nie tylko te rowerki, ale też cały sprzęt, który tutaj możecie wypożyczyć, czyli kajaki różnego typu, jedno-dwuosobowe deski do pływania, charakteryzuje to właśnie, że są nowe. Więc, no jak sami widzicie, sprzęt jest praktycznie nieużywany, bardzo wygodny, są to rowerki nowego typu, są rowerki typu taksi, delfiny, samochody, co tylko dusza zapragnie. No i możecie sobie właśnie tak spędzać czas z całą rodziną na Jeziorze Mucharskim. Później pokażemy Wam, jak wygląda przystań Leniówka, gdzie ona się znajduje, jak tam dojechać. Tak, żebyście mogli ten wakacyjny czas spędzić właśnie tutaj, na plażach również obok przystani Leniówka. No i cóż, zobaczcie, jak to wygląda nie tylko z perspektywy rowerka wodnego, ale także z perspektywy mewy. No niby te wszystkie rowerki takie nowe, a kontrolki świecą się wszystkie. Podejrzane. Przystań Leniówka usytuowana jest nad Jeziorem Mucharskim w miejscowości Mucharz. Stanowi część zbiornika wodnego zlokalizowanego na rzece Skawie w województwie małopolskim na granicy powiatów wadowickiego i suskiego. Baza znajduje się nieopodal dwóch sztucznie usypanych wzniesień zwanych ptasimi wyspami, na których goszczą czaple, kormorany i inne gatunki ptactwa, które możecie podziwiać z poziomu leżaka w przystani Leniówka lub wypożyczonego tam sprzętu. W przystani Leniówka mogą Państwo wypożyczyć rowerki wodne, kajaki i w przyjemny sposób połączyć wypoczynek z aktywną formą spędzania wolnego czasu. Właściciel i założyciel przystań Leniówka to ratownik WOPR z wieloletnim doświadczeniem, a większość obsługi stanowią również ratownicy WOPR z wiedzą i uprawnieniami do udzielania pierwszej pomocy. Każdy z nich chętnie pomoże Wam dopasować odpowiedni sprzęt.